Malawian cameras. Pa 18th of November 2024, and it happens to be on Monday, while my time says 55 minutes after 11 a.m., which is 5 minutes before noon hours. Chigawo chakumasana chankomaliro ndipo yai mbalo limeneli mulindine Charles Ben Longwe. Nditelo choncho ndikulandirenso kuno ku University of Hard Knocks, where brains are washed. Kumene timachapa mabongo awantu bwino kuwabrasha kuwayeresa akhale apo tiwaphunzitse chikhalidwe ndi mmene zinthu zimayenera kukhale. Ndikulandireni azimayi ndi azibambo nonse ma noble people, those people who are wise enough and those people who are learning to be wise. Yes, you know, kuphunzira ndi kwabwino. Tiziphunzitsana kwa papa kuchitira pamawa. Skulu yotu timaphunzitsana kuchitira pamawa. Makolo amaphunzitsa anawo ku skulu kuchitira pamawa kuti mawa kuzakhala ine kulibe. Nde ukazakhala kukhala kuti suli pa ntchito kapena knowledge yake muzazunzika pano chifukwa ngakhale ulime omwewo sufunika anthu ngati achinantanyiwa ayi anthu osapita ku skulu ayi skulu yomwe kulima komweko kufunika anthu asukulu ndithu. Ndifake mukapeza mamizi muja amalandira anthu amene amaphunzitsa za ulimi. Ulimi umayenera kutere mbewu ya nthaka ino muzizala mbewu yakuti zikhoza kugwirizana. Skulu imafunikira ngakhale pa ulimi. Mwamvesa pamenepo komanso mbewu isi mungatire fertilizer uyu mbewu yofunika fertilizer wakuti fertilizer umafunika skulu ndithu. Nde ngakhale kumanga nyumba munthu oti sudapita skulu kuti umange nyumba akuluakulu imakhalapo ntchito osati yamasiyo. So we are here at University of Hard Knocks kugabadula mitu ya wanthu kuyikapotero kuyichapachapa kuyikonzakonza ndithu kuti mwina mwake anthu nzeru zibwereremo. Ndendu kuti ayikhalani pomwepo lero tini nkhani yoyambirira imene tifuna tigabadule pano. Nkhani imene ndiyokhuzana chipani chija cha UTM, United Transformation Movement. Imene yoyo ndithu ndi chipani chimene chidayambidwa mbuyomo ndi gulu linalo la china Kambala, Newton Kambala, china amayi amene wakaliati achina Boni Kalindo ndani whosoever was there. Just to mention a few, kuphatikizapo malemu Dr. Saulos Klaus Chilima ndipo mtsogoleri wa chipaniyo adali Dr. Saulos Klaus Chilima. Now let me take you back to the background of this party, how it was formed. On the first place, tinamvapo bwino momveka bwino kuna kuti poyambirirapo agreement imene idalipo pakati pa Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP komanso kuphatikizapo malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. They came to an agreement yonena kuti athandizane kuwina zisankho za 2012, is it 2012 2014 I think so. Zimezo pamene Mai Joyce Banda state president of our country ndipo Dr. Saulos Klaus Chilima anatengedwa ku Airtel kuti akathandizire zisankho zimenezo. Ndipo agreement yawo ndi Professor Arthur Peter Mutharika inaliyo kuti mkazati winisa zisankho zimenezi after 5 years inuyo muzakhala mtsogoleri wa dziko. Kotero kuti Dr. Saulos Klaus Chilima remained dormant ku DPP while being vice president of the country. Anakhala dormant just expecting kuna kuti nthawi yanga ikufika imene ndizakhale president wa dziko lino la Malawi. Now look here, our God is so great. Our God is so great. Let me tell you, God will never be cheated. Mulungu wathu sazanamizidwa, sazameredwa, sazapangidwa china chose. He knows what he is and he knows what he's supposed to do. Nde kunali kuti agreement imene naliona kuti after 5 years iweyo uzakhala president ndipo Chilima andakhala dormant while being the vice president of the country. Osagwira ntchito osaoneka kuti ntchito yawo ndi mtundu wanji yotani mpaka na pamene Professor Arthur Peter Mutharika anayamba sopano kuonesa mawanga nthawi itapita kuti sindikukutenganso iwe kukhala vice president wa dziko zinamba
ndithu kuoneka kuti anthu anamba kudumpha kuyamba kumenya zipidi goliro. Dr. Saulos Kraus kumafunsa kuti kodi professor mumathanso zipidi goliro kuti naziyamba kalekale ndili ku America iweyo wachepa ndi mwana ndezitatero choncho ndithu mipungwepungwe nayambika ndithu ku Chipani kuja mpaka na ndithu Dr. Saulos Kraus anaoneka kuti no sadakhutire chifukwa mgwirizano wawo sudali wotero pachiyambi. Ndekunatuluka kagulu kena ndithu kachi ena azimayi ngati mayi Patricia Kariati, kunali achina Boni Kalindo, achina Newton Kambala, who came out kunauti tipangeni chipani chathu, ndipo anatsegula chipani, anambisa chipani chimene chinapangidwa registered by the name United Transformation Movement, UTM. Anyamata khalani pomwepo makamaka ino meta mbali tufuna tikuzeni pano ine ndi Charles Ben Longwe titsukeko brain pang'ono pano pa University of Hard Knocks. Nde atambisa chipani cha UTM, Dr. Saulos Kraus Chilima atakhala pindi kulingalira kumene akuchokera ndi pamene ali anakapeza kuti funds yonse imene anachoka nayo ku DPP mwayiwo munalibe UTM ija. He could see kuti these guys are full of greed, envy, komanso full of themselves. Ndi anthu adyera, anthu ozikonda au mbombo, komanso anthu ozimva. Because of that, Dr. Saulos Kraus Chilima ataunguza kuna kuti kodi pamene papa nditenge ndana akhale vice president wa Chipani anaona kuti sangatenge person who is greedy, who is full of himself or herself, a person who is envy, full of envy, muntu ona kodi ndozikonda ozimva. No, I can't choose any of them to become the vice president or my vice president in this situation. So what did he do? He had to go outside the party. Now, I will tell you, this is biblical. This is something spiritual, something from the Bible. It was there before, and I will shock you a little bit in this audio. He thought of going out. Now, let me pause a little bit and give you a reference of what I'm about to say here. Jesus Christ, when he came, sada bwerere anthu ose adziko lapansi lino ayi amene adakuphunzitsa ndi chiphunzitso chimene chadakudyetsani machaka. Tikapita ku Bible College uko ku Assemblies of God tikuzana kuti adakudyetsani machaka. Yesu Kristu adabwerere dziko lonse lapansi ayi. Yesu adabwerera mtundu wa Chiyuda. Ndumene adabwerera mtundu wa Chiyuda. Utakapulumutse mtundu wa Chiyuda umene Mulungu adawulonjeza kuti nzakupulumutsani inu, nzakutereni mukazagwida ukapolo ndizatere, nzakutumizani Mesiya kwa ife, mwana wa mamuna wabadwa, mwana wa khanda wabadwa, mwana wa mamuna wapatsidwa, dzina lake lidzatchedwa Emmanuel, ndipo adzakhala whatsoever it was for the Jews Ayuda. Mwanimvesesa eti koma Yesu mene amabadwa kabadwidwe kake ndikapezedwe kake kapa dziko lapansi izimusa Ayuda, because Ayuda were expectant. They were expecting their Messiah from above, kuti abwera Messiah, and up until today amadikirabe kuti Messiah wawo azabwera kuchoka kumwamba. And that one, when he comes, you reign together with them, not this one, Jesus Christ of Nazareth. Mwayiona meneyo. For this reason, anaona kuti Yesu akuti wabadwa amene ndi Messiah, komano kuona njira zake zobadwira za Messiah yo ndi Messiah amene akuyembekezera zosiyana. Messiah amene akuyembekeza ndongochoka kumwamba ndikubwera kuzachita reni ndiwo. Osati kuti abadwe papezeke Maria, Yosefe, akumane atane apita kalembese kalembera, wameki akatero choncho akapezeka mayi wali ndi pakati, ati pa mzimu woyera ndukabadwira ati mukhola la ng'ombe. You know, this is a complicated story kwa Mayuda, mtundu wa Chiyuda. So Jesus Christ was never been accepted among them. Anakumana ndizi pinjo zosiyana Yesu Kristu, ndipo utumiki wake unali wovuta kwambiri pakatikati pa mtundu wa Chiyuda. Utumiki wake unakavomerekezedwa kunja kwa Chiyuda. That is why in other statements Yesu Kristu akunena kuti nkhosa zina ndili nazo zimene sizili za khola ili. Now Jesus Christ started to see nkhosa zina kwina kwake zimene sizinali za khola limene anabwerera. Ndi anayenera kutulukamo menemo ndi kupita kunja
kumene kuja kunja kuja ndi kumene amakakumana ndi achina Samaria amenenso amamudabwanso kuti inu ndife sitingamwerane madzi. Inuyo ndife silipemphera limodzi, ife timapemphera ku phirilo, inu mapemphera ku Yerusalemu. Yesu ndumati nthawi ikuza ndiponso pano ilipo yati opembeza ona sazampembeza Atate mu phirilo kapena ku Yerusalemu, koma azampembeza Atate muzimu ndi muchoonadi. Pakuti Mulungu afuna otera akhale opembezachi. Pakuti Mulungu ndiye mzimu ndipo mpembeza ye akwenda kumpembeza muzimu. Yesu kupya mtima sopano kuti anthu amene ndinabwerera ineyo akuoneka kuti they are not interested with me. Choonadi chimene ndachibweresa kuti ndapulumutsa akuoneka kuti sali nacho interested, akudikira Messiah wina not me. Nditenga chipulumutso chindichipitisa kwa anthu a mitundu, ndi anachipitisa kwa mitundu. Kumene Yesu amakadabwa ndi chikhulupiriro chawo, amati akamva anthu ndikumanena kuti sindinaone chikhulupiriro ngati chimenechi mu Israeli. Wamba kuwapanga condemn ndi kuwapanga blame. Nawonso kuyamba kumpanga condemn kuti uyu mwana wa Yosefu amene akutisokoneza muno, amene afunika kuti amangidwe kapena aphedwe. Ndikumafika ponena kuti kuli bwino munthu mmodzi afe chifukwa cha anthu onse, chifukwa nawo sopano nkhani inali ya ufumu kuti awa mmene abwerera musiza umesaya koma abwera kuzatilanda ufumu muzimu. Awa abwera kuzalanda ufumu. Nde Yesu ataona kuti anthu awa kulimbana ndi ufumu wawo wa dziko lapansi, iye wabwerera zakumwamba, anachokamo mmene muja ndikukapezeka kuti sopano watuluka wabwera kunja uku, ndikukapeza Ben Longwe, a Dr. Chakwera ndanda, ndifa chake timati tapulumuka mwa chisomo. Ichi ndi chisomo chifukwa choti sichinali chathu, sizinali zambali yathu. Amene mudapulumuka inu mukamasewedesa chipulumutso mudziwe kuti chipulumutso sichimakukuzani ya. Inuyo mudapulumuka mwa chisomo. Ndelero lino Charles Ben Longwe ndati ndibwere pano ndigabadule pang'ono mukamati ndine Mkhristu sizimakukuzani zimenezo. Zimene zinali za Ayuda. Koma chifukwa choti Ayuda anamukana iye, mupite ku Yohane chapter 1 verse yake 11, akuti anaza kuzacheza iye yekha koma ache amwini yekha sadamulandire iye. Ndeti sanapite ku verse ya 12 imene kuna kuti ndikoma onse amene anamulandira, koma onse amene anamulandira napasa mphamvu ya kukhala na Mulungu. Tisanafike ku verse ya 12, verse ya 12 yo inadumpha pali mavesi ena pakatipa amene simungapeze. Pakatipo mukapeza 11, 12, koma pakatipa pali mawu ena amene mukapeza ku Yohane chapter chake cha 10. Akuti nkhosa zina ndili nazo zimene sizili za khola ili. Zimenezo zizamva mawu anga, zikamva mawu anga eti ndizabweranso zizakhale part and parcel za khola iyi. Eya ndizagogoda, ndipo ndikagogoda zizasegula, zikasegula ine ndizayesa, ndizalowa mwa iwo ndipo ndizayesa mwa iwo mokhalamo. Chifukwa awawa akana, chipulumutso has been transferred from the Jews to the Gentiles. Chipulumutso chatipeza ife kuno mwa chisomo. Mwayiona imeneyo. Nde Yesu Kristu ataona kuna kuti anthu awa akundikana, sakundivomera, chipulumutso chichoke chipite kwa mitundu, ndi pamene mukapezeno kuna kuti sopano amitundu aja alandira chipulumutso, amitundu aja sopano zili bwino, amitundu aja panopo tikunyang'wa tikutani koma sichidali chathu. Nde Yesu anayenera kuchoka pakati pa anthu amene amaona ngati kuti amaoneka ngati Ayuda koma ngati mosanali Ayuda. I remember somewhere in John chapter 8 kuyambira verse ya 30 chakuti kumapita uku akunena kuti ife ndife ana aujenife Abraham, mwakuti akuti amukanakhala na Abraham kana ndidziwa inu si ana Abraham. Inuyo ndinu ana atate wanu ndi mandiwa kuyambira pachiyambi, anali wabodza ndi tate wachiwabodza, akachita mapangaza yemwe. Inu ndinu ana anjirekezo osati Abraham. Famukanakhala Abraham kana ndidziwa. Ndekuti pamenepo pali conflict. Panali conflict ndipo idakalipobe mpaka na lero. Nde chipulumutso chija chidachoka chidabwera. Yesu adatuluka pakati apa pa Ayuda apa ndikubwera kwa ifeyo amitundu. Ife ndi amitundu amene akuyankhulayi ndi wa mitundu. Nde Dr. Saulos Klaus Chilima watuluka ku DPP ndi Gulant loneka ngati Ayuda. Koma Ayudawo katimo chiyuda chomulibe.
Ndikumaona kuti anthu awawawa akuoneka ngati kuti ndi Ayuda tikamayankhula pakamwa pa Bible timanena kuti akamapembedzanso anthu amenewa pakamwa pawo amatchula zinanga kuma mitima yawo ili kutali kwambiri. Ndi mwayiona ameneyo ndi amati akamaona malilime awo akamayankhula malilime amaoneka kuti chi-UTM cho mulibemo. Sikhalidwe cha amaoneka kuti chi-UTM cho mulibemo. Nde mpando wa otsatira kwa president si mpando wa masewera according to Dr. Saulos Klaus Chilima. Siningatenge mpando wa vice president ndi apasi awawa akaliatiwa. Siningatenge mpando wa vice president ndi apasi akambalawa. Nditenge mpando wa vice president ndi apasi awa ai chimene anapanga anatuluka pakati pa UTM wo. Ndikupita ndukapeza UTM yeni chikhulupiriro cheni kunja kwa UTM ndi anakapeza Dr. Michael Usi. Ndikuntenga ameneyo atamuunikira ndikupeza kuti UTM yeni ili nkati mwa munthu uyo ndi anantenga ameneyo ndikumuyika vice president. Tikati vice president kuti ndikachokapo ine president ndi amene ndigabadule mitu pang'ono. Vice President wa dziko lino for instance ndi Dr. Lazarus Makekafe Chakwera. Meaning kuna kuti Achakwera akachokapo nde kuti Vice President would definitely automatically replace the president who is there. The president of that day. Achakwera ngati akuchokapo nde kuti all duties should be reported in the office of the Vice President. Mwayiona ameneyo zochitika zonse should be reported in the office of the Vice President or else his secretary, the secretary of the President and cabinet. Mwayiona ameneyo nde Achilima adachoka ku atakhala ndi kwimbira anthu ndikuliona kwimbira anthulo ndikuliona kuti chi-UTM cho mulibe anatuluka ndukapeza UTM yenene ndikuibweresa kuikhalira Vice President. Lero zimene Ben Longwe akuyankhula zaboza zoona. Can you see disgrace among those people amene anachoka ku DPP ndi Dr. Saulos Klaus Chilima? Can you see the disgrace that is there? Can you see the disrespect? I wonder why these guys had to use the name Dr. Saulos Chilima, Dr. Saulos Chilima, Dr. Saulos. Let me tell you, Galwankota is here. The lecturer of University of Adnox is here. The principal of University of Adnox is here. There was nothing like Dr. Saulos Klaus Chilima among them in their convention, that fake convention. Ndinakuzana Mike Aliatiwa alibize kutamanga ukundu kukutani kupanga is within a short period of time. Kukapezeka Chipani chija chakachita combine ndi DPP Chipani akachiombaniswa kwa katenga kabambe ambweresa. Now, can't you ask yourselves kuna kuti UTM inali ndi madai hard ya UTM. Madai hard ya UTM kapena ndi madai hard ya UTM. Ino amene mata UTM ngati muli anzeru ngati simuli zimbukwa kapena mizukwa ndi zina zotero. I'm sorry to use these names. Ngati simuli mizukwa, why today UTM ukasankha munthu wa DPP kukakhala president wanu pamene? Let me tell you, have you ever existed? Let me ask this question. UTM, have you ever existed? UTM members, diehards of UTM, have you ever existed? Apatu ndebola muka nampasa Fred Oxikaluwa kale president because he's been there working hard. Ndi UTM mukukatenga UTM ija mukampasa kabambe wa DPP. Are you serious? Is your medulla oblongata working properly? Your connection between your heart and the brain, is it proper? Is the cables, are they there, or there is fault somewhere? There's disconnection somewhere, or maybe a rat has eaten some cables somewhere along the way. There is no connection between the cables from your heart to the brains, and your thinking capacity has just gone low. You people are crazy. Eh? This is craziness. Olozikolosi la pansiri anthu akamamva olwamaiko ena akamamva ngoti wow. Aliyense azingoti wow. Amene akuimvera audio azingoti wow. Tedera nyana bwana aliyense azingoti wow. Let me tell you here now. Ndikufuna ndikuuze ndi chimenechi. Chiyuda cheni
chinaonekera ku Yakobo James anana kuti for the circumcision is not that one of the physical, but it is that one that happens in the heart. Real circumcision happens in the heart. Ndulidwe when umachitika nkati mwa mtima. Ndifake mukapeza ku Samuel mulungu akuna kuti because ineyo mulungu sindili ngati anthu pakuti anthu amaona zooneka ndi maso koma ndimaona za mtima. Chilima nakaona mtima mwa usi ndukapezamo kukapeza musogoleri wa UTM kupita kwa amayi Kaliati kukapeza kuti awa si msogoleri tingwapa so secretary general mwachoncho fata choka nawo konko wati apase udindo utfata choka nawo. Now today is my Kaliati secretary general? No. She's not a secretary general, she's just a mayor member. She cannot even contribute anything to the party, nothing, completely nothing. She has lost it all. With the money she sold the party to Kabambe, she has lost it all. She's nobody. She will never be a spokesperson, she will never be a secretary general, she will never contribute anything because she has taken herself out of contest. In Andy Charles Ben Longwe here. Now, the real UTM is going to be built. Michael Ush, Dr. Michael Ush is the one who's going to build UTM. Eminent Rooster Secretary General, Director of Youth, all those administrations that's supposed to be there. Mukauna zimena panga Kaliati izi atenga Chipani akachisiya ku DPP nde mukapeza kuti maudindo ambiri ku UTM akupita ku DPP iwa ini yake a UTM wo got nothing and nothing to say. That is why Michael Usi said, whatever you guys were doing, chimene mmachita china chilichonse was illegal. Ndi amangu kuyang'anani. Chifukwa mwa inuyo chi UTM munalibe. Mukanakhala UTM inuyo, sogoleri wa UTM mukanasankhaso wa UTM. Simukanasankha wa DPP. Mwayiona imeneyo? Simukanasankha wa DPP. Nde muone UTM imene truke because whatever you... Okay, I've got a message to Dr. Kabambe. Sir, I'm very much sorry for the loss. You have lost it. Chifukolo ku DPP kujako, you got nothing now. Completely nothing. No one can choose you to be whosoever. You have lost everything. Enuyo panopo ndino muntu wamba. Ku UTM you have lost even your money. Ndrama zanu zapita. Whether you gave to Kaliati or you organize this convention or whatsoever, you have lost everything, Baba. Your money, whatever, and the galwan kotosa kandaka pachabe, you start crying very soon. You'll be crying. Kulira ngati mwana pepewe amaye pepewe pepewe kabambe tamene pepewe osa jama wera za jama kuchemerera ni pachani pa social media aja there will be nowhere to be found. Chifacho na kuti ntchito yawo imene malipirira kuti azikupangani azikukwezana ndiya time manager yapita panopa ayamba zina pana ayamba kuchemerera Michael Usi ndi UTM imene kubwerayo panopo madala. You have lost everything. Panopo you are useless. No se amene munapita ku convention you are useless and you've got nothing and you got nothing to say. I'm giving a period of 21 days, though 21 days in the Italy kwambiri. Komano, these 21 days will be shortened into something like a week or two, in where you'll be a nobody. With your money, you have lost yourself. This selfishness, yanu, envy, greedy, whatsoever, kukanga to changera, you have lost it, you have lost it, you have lost it. Ndipo olo amadala jakujakulira ni kuopya because the puma linaoneka kuna kuti anthu awawawa apisa ponyerera. Pepani, audio siyomvera ana ndiyomvera akulu. Ndazolowerapo anapisa ponyerera. Ndipo mwepa osapalapasa kaya ndipo mwepa siku lina inatuluka ndi manyi. Tirira nyada bwana.
sikulina ina pepana akulu mamvera maaudios anga lero ndachokapo kai pa ubusa majenda bwera pa Ben Longwe chifukwa anthu ena akamafuna Ben Longwe osati mbusa yayi ino amene mafuna mbusa nusole pang'ono mungu ndidikira kai ndimuze kabambe kai maulerolo abwana ndazolowerapo anapisa ponyerera kumati apa ndipo mwepa ndazolerapo anapisa ponyerera siku lina inatuluka ili ndi manyi nchenche kumaonera nchenche nde achakwera manena kuti nyasi sapimba timaonera nchenche maya ngaide nde ndifuna ndikuze Dr. Kabambe kuna kuti you have lost everything. Let me tell you, you have lost everything. Kutamanga sikufika, titamange sikufika kunena kwa ndita kuti na ntambwa nazitenge. Now look here now. Convention mwachita ndia fake. Those people who are supposed to be paid, you have paid them. Some you are still paying them. Ndikuona ngati kuti mwawina. Akulu. Convention ikana kala ya UTM. Sibwezi uja convener uja. Akumana kuti chibagera mwamba Dr. Solo Silim haya sinanene kuti chala mwamba ya ndeno kuti chibagera mwamba musakweze chala mwamba kusoiza kuti fanzi imene inali ku convention yana inali ya DPP osati UTM chifukwa ngati anthu amakweza chala mwamba malo mwa chibagera mwamba nde kuti amene wanali ya DPP osati UTM nde UTM ya chibagera mwambayo sizachita kuuzidwa kuti chibagera mwamba hayi musakweze chala kuti chibagera mwamba sizauzidwa zimenezo azangokweza chibagera mwamba D olosa uzidwa original UTM. Mr. Kabambe, let me tell you, in a chose benongwe ni matrukira matrix enalios, kuteko pamene papa professor wapeza running mate wache kuti ndino. Aja ino kichihana zijatima uzazija, so panopo nde amvesesa kuti, koma Beni Longwe ndi galu wankoto sakandira pajabe. Terera nyana bana. Ife tikamabwera pano timabwera ndi nkhani zimezire accurate. Amai Patricia Kaliati. Ndazolowerapo anapisa ponyerera apapa mwapapisa ponyerera Mai Kaliati yatuluka ndi manyi yatuluka ndi apapa straight yatuluka ndi manyi Mai Patricia Kaliati nchenche zili wa mene ndikuyankhulira pano pa social media pali wa inu Mai Patricia Kaliati ndi inuyo as a noble woman muntu ozindikira bwino. How do you feel kuna kuti you've been with Dr. Saulos Klaus Chilima from 2018, 2019, 2020, 2021, 22, 23, 24, which is almost 6 years. UTM kulibeko amene akanayimira president apart from Michael Usi. Mwaonesa your greediness, your envy, your selfishness, self-centered spirit. Maonesa umuntu wanu wonse wa kaminione apapa mai mwagwanayo. You are no longer a secretary general, so you never stand as a secretary general wa Chipani. So Dr. Michael Usi akamabwera ndi zake, you've got nothing to say because you are not a secretary general. Akamabwera kuzapanga za UTM, in you will never be there. You have excluded yourself, you have subtracted yourself, you have minused yourself, you have packed yourself in other ways. You have packed yourself out. Mauna, like a demon that has left without even calling the name of Jesus. Without even mentioning the name of Jesus, the demon itself got panosipo kala nisamuke. That is what you have done. Nismene mulungu amachita kwa ntozi kuza ozimva. Today, you are out of UTM. Ndemu isi UTM nyanyuani. Ya tsobanoyo. Ya bwinoyo. Osatisu nyanyuani. Ya mwini wake ya original yo. Imene yo. Mzimu tu. Wa muntu musama usewerese. Musama ganza utameo jawafa kwake kwa pita kwa taiyai. Bible imana kuti. Musama opa muntu. Wote akapatupi. Akapasanga peso ndizimu ome. Muziopa iya mene akapatupi. Akoza kupaso nzimu. Nzimu wa muntu sufa. Mupite ku Hebrews chapter chake cha 11 verse yake ya 4. Akuti abe anga kale ana mwalira aya nkulabe.
ngakhale anamwalira yankhulabe olo mupange izi ndi izi mzimu wa Saulo silima ukuyankhulabe ndipo let me tell you whatever he planted you can never uproot. Inu simungapanga uproot. You uproot like who are you? Inu ndinu ndani? Mwayiona ameneyo. Who are you to uproot what someone planted? Ndilekezimepo mnali ndine Sir Charles Ben Longwe ndikumweranso mazwano kuzagabadula. Remember this audio yosasewera pali ana under the age of 18. From muli Ben Longwe weni osati mbusa Ben Longwe weni. Zimwe mkwambiri mukhale ndi tsiku lopambana. God bless you. God bless you. Thank you. Like, share, allowing cameras, right.